Daluyon. Napalabas, nalingag ni Vanessa nga adda kasarsarita ti ama na iti cellphone. Ket adda ibilbilin na iti daytoy. At adda na nagatap ti balasang at talaga nga adda saan anasaya at nga ilimlimen ti amana. Iti sabali abangir, napan dagiti kalugaran ni Mateo iti kabakiran. Ngem kaskas di nga awan na duktalan dagitoy. Kabayatan na, napanmanan ni Senyor Ismael iti lugar da Mateo. Iti pan nakisarita ti Don ken ni Marcela. Inday dayaw na ni Mateo nga anak daytoy. Itagagayan, denggen nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Daluyon! Malaksida na singpet ni Mateo nga anak yo. Madlaw man ang ipatag. Pudno dayta, senyor. Ipanpanakkel miti kasta agalad ni Mateo. Saan lang nga dayta, kabsat Marcela? Natured pay ni Mateo. Senyor. Kat dayta la siguro ti babalawek. Anya ti kayat yu asawan, senyor. Kabsat Marcela. Saan mo kumangay ka ni ti sabali akay papananday to'y ngay bagag? Angem amangan no ti kinatured ni Mateo, ti mangisagmak kan kuana. Saan adakas ti agbalin a natured? Ngem no daduma, nasken nga aramaten ti kinatured, iti umno awagas. Anya ti kayat yu asawan, senyor. Nadlaw ko ngamin kini Mateo, adarasudos no may papan iti kinatured ti pagsasaritaan. Isuwa kasayatan siguro no kasarita yu anaimbag ni Mateo. Tamangan no maisagmag, gapu kadagiti dinadarasudos apangedeng na. Napanangata ni Papa. Sinarak na nga ta dyan ang nagkoabilbilinan na iti cellphone. Talagaan nila ang Andrew tinamnama. Tapno maamwak no anya talaga ti aramidan ni Papa. Iso na laang tamarigata nak amang papudno kankwana. Jakmat kayat nga agin nasidag kami. Adalakit din ni Papa. Ni Yaya. Yaya Claring! Mabitla ang balasang ko. Saan asika timang lukat iti gate, Yaya? Ay ngam agbusbusinan ni Papam. Bayam adag iti buyot na nga dadi tarwar timang lukat iti gate. Saan asika? Amo, Marcela. No amirisen na naimbag. Anda kinapudno ti kasjay anadlaw ni Senyor Ismael iti anak ta. Mindo. Datanto pa'y adadakkel ni Mateo. Kanayon amadanagan tayo iti ararabidin na. Dayta nga rod kat. Nadlaw gayam ni Senyor Ismael ti kasjay agalad ni Mateo. Nakla atak nga rod idi kasjay tinaibagan. Bayat ti panagsarsarita mi iti kaadta na dito. Ay, anya nga iti aramiden ta, Mindo. nasken ama igi at tati anak ta. Bagbagaan ta akanayaon, tapno saan tukit de ama isagmak, akas itipakdaar ni Senyor Ismael. Kaya't mo amamuan no sa dino tinagkapwag? Ibagam nga ta kanya, Papa. Hapay kit dinasaan. Naggapuak ijay lugar da Mateo, ket nagsarsarita kami. Ha? Hamum, nadlaw ko kenkwa na tinaydumduma a kinatured na. Saan na sinsinan ti kasjay agalad ni Mateo? Idayaw ko ni Mateo gapu iti kasjay agalad na. Papa? Isu na laeng tano di naaramatan iti husto ti kinatured na. Amangan no dayjay pay, ti pakay sagmakan na. Anya ti kayat mo asawan, Papa? Iha, iti da ito'y nga edad ko. Kabisado kong dagiti kaski ni Mateo. Kabangbangweran na, natured. Di na pampanunutin ti desisyon ngar aramidan na. Papa? Sayang ni Mateo,
no may sagmak tulaang. Gapo iti kasjay agalad na. Ang mga no sapsapulan da kanda na Marcela kan tatamin daw. Saan mat siguro, Manuel? Amuda ngamin na masansan adito'y ayan nyo ti pagpalabasa kiti oras. No kaste akan ito. Mateo, Amom, pampanunutik ka na yung pagdagiti madmadlaw ko mapaspasamak. anya ti kahit mo asawan. Agsosyo iti negosyo da Andrew kan Senyor Ismael. Saan ka di? Uy, agpaiso da ita. No talagang awan ti sabaling nga interes da dito lugar tayo. Apay ang masansan nyo, may da. Ha? Nagsimple laeng. Saan ka di, Manuel? Amangan no adda ti pampanunutin da apagkwartaan da dito'y lugar tayo. Iso amasansan nyo, may da dito'y ita. Awan mo ti dakes na no bilang takanayon ang mapan ijay lugar da Mateo ni Papam. Saan ka di? Jak amo, yaya. Ngam, kasla adda saan nga no ang mapaspasamak. Anya? No kastoy nga agatapak, dakkel ti posibilidad na apumayso, yaya. Balasang ko, kas iti kanayon nga ibagakan ka. Saan ka kumaan sa brakunay ka ni Papam? Ang mga noan yan tukit di ti mapasama kada kayo. Yaya, Alakit din. Ingka aginan na antan Adalaman tirabi Nasa paring mo rin balay ni Manong Andrew. ha? Sa dino tinapanan na. Jack manam mo. Impagarup ko nga rod numadanon ko dito yung mansion nyo. Saan ngay may dito mansion ni Manong mo? Kinapudno na. Aging ga ita. Saan pa'y arimwar ni Papa iti siled na? Ha? No dimtang ko dito mansion ni Manong mo, itay pa'y la ko maarimwar ni Papa iti siled na. Sa dino nga ta tinapanan na. Nagsapa rin mo rin balay Sa bagay, nasaya at mat, no saan nga umay dito mansion. Jack makakuti itinawaya, no adda ditoy. Tapanagrik na kat kanayon latan asyak tikit kitaan na. Oh, apay akas na tiisam mo. Jack la malapdan ti agisam, Vanessa. Panagkunag, katawan mo ti dakas na. Saan ka ni? Heh, sumardeng ka dita. Jack kaya ti kasta ajar mo. Kaya't nakano ang makasarita, tatang. Mateo, amom asikati kakaiso na nga anak mi kanina nagmaw. Amom nga ipatpatag na kaunay anak kaw. Tatang, Saan mi nga mo kanina nagmaw. No niya ti aramiden may no dada ka sa mapasamak keng ka. Iso mabalin ka day. No niya mantisan mi nga amo nga aramidem. Sardengam kuman. tatang, awan mo't ti madingar aramida ka. Sa anak lang nga agsasaaw. Ang kas kanina nagmaw. Amok no niya ti aramidem. Kat maamakak nga mga no pa kaisag makam da ita anak ko. Tatang, Ulitan. Saan mi akabailan no dadaka sa mapasamakan ka? Iso pa nga asim ko ma. Tasar dengam no anyaman ti aramida Jack makuntak ni Manong mo, Loretta. Itay pa'y ngawawagak. Ladingitak, senyor. Jack amono kasano amatulungan kayo. Ha? Nasa parin mo rin balay ni Manong Andrew. Jack nga rod amono sa dino tinapanan na. Aniya? Day tati agpaiso. Impagarup ko nga rod numadanon ko dito yung mansion nyo. Ngam, awan matitay simbang patak. Angam, sana bale. Isunti yung mawawag. Ala, panawan ka pa'y ditoy, Loretta. Sung batak ti awag ni Manong mo. Anya ti planom ita. Takinasarita na kagayam ni tatang mo. ituloy ko tar aramida. Anya? Ang Mateo, kinasarita na kanti amam, saan ka di? Wen, nga mabalinak matlat tang agtignay. Asaan da amaamuan, saan aya? Mateo, Kat tinagsaritaan ta, Manuel. Aramidam ko ma. di kagdanag Mateo.
Tunggal adak iti mansyon da Senyor Ismael. Agpaliwak. Nangruna no adda iti ni Andrew. Agyaman ak Manuel. Ngam agannad kalaeng. Tamangan kit dimot no adada ka sa mapasamak. No madoktalan da ter aramidam. Nakababain. Nangruna kin ni Vanessa. Nakasaritan ni papam ni Manong ko. Imawag itayan ni Manong kan senyor. Oh, apay anak sanaay ka. No amumla ko mano sa dino tinapanan ni Manong mo. Mabalinta ko maasurutan. Anya? Anya ti amom. Amanga no adakit dimot maamwanta. Amom, Vanessa, narigat aduktalan ti may sa abanag. No, naigagara ama ilimad. Loretta, Iso asakbay ang madadaol ti utak mo iti kapapanunot iti noan niya man na pampanunutam. Kasayaatan no rumwarta laangan. Ay, itay ba'y ama sikuranak di ti mansyon nyo. Umaykan, mapantakit di agaliwaksay. Panagkunam nga ta, kat dimngagkan ka ni Mateo, Mindo. Idlawlawag kwa na imbagkan kwa na ti amen, Marcela. Patsyag asim magupsap iti utak na dagiti imbagak. Nasaya at ngarod no kasta. Napanan na nga'y. Nagkuyog da ken ni Manuel. Amagan no nagturong da iti balay da Manuel. Ay, Maladi kag danagin, Marcela. Patsyag adimngag ni Mateo kadagiti imbagbagakan kwa na. Iso asigurado amapunasan ti panagdandanag ta. Mindo. Nasken nga ituloy mi kadagiti kakaduak tagsukimat. Baharig no addan ti maamuan may kadagiti nagsasarunaw anapasamak dito'y lugar tayaw iti kalabas. sa dino ti papananta, Loretta? Sumarong karta iti may sa kadagiti kumpanya nga imatunan damanong Andrew kan ni Papam. Ha? Anya ti aramidon ta ijay? Di mat kunam akayat mo adoktalan no anya talaga dagiti negosyo da Papam kan manong Andrew? Loretta, Anyat amom. Amangan no adda ti madoktalan ta iti ipapanta ijay. Naisaganam ka din di imbilin ko kan ka, Claring? Wan, senyor. Nasayaat. Diyak kaya ti mabainan, no bilang sumangpet tinamnamaak asa nga ili. Saan kayo nga agdahnag, senyor? Awan ti mati ama pasamak. Rumbang lang. Wan kayam. Imbaga ka di da Vanessa no sa dino tinapananda. Saan, senyor? Sa anak matan ang nagsalutsod. Adan dimteng. Amwam no asino. Matong pala, senyor. Italaing anadlaw ko dagiti dus iti daytoy apasit ti kabakiran. Nadnadlaw akanayon ang mabadtikan dagiti ruot iti daytoy apasit ti kabakiran. Ang mga no dito'y ti kanayon na pagnandag iti lalaki ng umay dito'y. Ang mga no at ti madoktalak itagon taway. Surotak na ito adestes. Napalalon ti panagtibayo ti barukong ko. Tunggal kastoy ti mariknak. Sigurado nga dati madoktalak. Nyamnas kanyagan anadag iti kaadak nito'y. Saan arombang ama ulit tinapasamak kanyak iti kalabas. Di ti pagturungan ti sorsurotek adestes. Dakkel ti pamatik. Nga adda maduktalak ita aguntaway. Adda nga tapagbanagan ti aramiden ni Mateo. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy tinubela tayo anapaulwan. Daluyon! Daluyon! Napalabas, iti panagsarsarita da Marcela ken Senyor Ismael maipapan ken ni Mateo. Imbaga tinaud-udi arumbeng nga ganad ti baro. May papan iti kinaturad na, taamangan no isunto ti mangisagmaken kuana. Nagdanag ni Nana Marcela iti nakuna ni Senyor Ismael, iti sabali abangir, napanmet da Loretta ken Vanessa iti maysa, kadag iti negosyo da Andreo.
Tapno agpaliiw dagitoy. Kabayatan na, iti kaadda ni Mateo iti kabakiran. Adda nakita na adesdes. Ket sinurot na daytoy. Itagagayem. Denggen nyo tituloy. Tinubela tayo anapaulwan. Daluyon! Amangan no addan ti maduktala kita gumdaway. Sorotak na iti adesdes. Napalalang ti panagtibayo ti barokong ko. Tunggal kastoy ti mariknak. Siguradong adda ti matuktalak. Ngamnas kanyagan natak iti kantak ditoy. Saan arumbang ang maulit ti napasamak kanyak iti kalabas. Dita ti pagturongan ti sursurutek kadesdes. Dakkel ti pamatik. Nga adda matuktalak itagon taway. Anya nga Rukib daytoy. Wen. Adda rukib ditoy. Ket masiguradok adito iti pagturturongan dagiti umay ditoy. Gaputa nagpatinggalaengen dito iti desdes asursurutek. Agpaliiwak mo na. Kalpasan na. Ikagumaag pa'y tagsawar. Tamangan no adda pa'y ti maduktalak dito'y kabakiran. Anyo ti panagkunam, Vanessa? Awan mo ti sabali amadlaw ko. Bayat ti kaadata dito yung agpalpaliw. Vanessa? Panagkunakat normal mo ti amin na mapaspasamak ditoy. No kasta nga rod, kasayaatan no pumanawtan ditoy. Mapantalaangan iji lugar da Mateo. Sige, no kasta ti kunam, Vanessa. Agdiretso talanga rod ijayan. Kunaglakid din no anya tinapasamakan ka, Andreo. Inasikasok lang ti rumbeng asikaswak, senyor. Diyak kaya ta mataktak pa iti amin, isungay na ramid kong ti rumbeng. Good. Magustuak ti kasta makitkitak kan ka ita, Andreo. Sana nanaskan nga ibagakpay no anya ti rumbeng nga asikaswam. Senyor. Kasta ti kayat ko. Dahito agdisnudo ka ni ti rumbeng nga ramidem. Diyak kaya dagiti mayarig iti lansa. Anasken apukpuken iti martilyo. Tapno maipal na. Rumbeng lang met, saan ka di, senyor? Nang runa, ket dakdakkel gayam nga amang ti share day di amak iti amin a negosyo yo. Ha? Nasukainak dagiti legal a dokumento kadagiti arwaten day di amak, senyor. Ket namwa kadakdakkel gayam ti kwarta ti pamilyami iti amin a negosyo tayo. Andrew? Patsek nga mom, no niya ti dakdakamatek, senyor. Ket sapay la ko ma, tawan ti rumso a panigutta. May papan iti daytoy a naduktala. Makitam daytoy, Manuel. Rukib nga agpaiso, Mateo. Kasanong adda rukib ditoy? Katawan mo tasigod. Simple lang dayta, Manuel. Nalabit adag iti lalaki ang nakita kiti kalabas ti nagkali iti daytoy arukib. Anya? Daytoy yung ti bagbagak, Manuel. Kunak tupay kat. Adda ti sabali ang mapaspasamak diti kabakiran. Isumat lagayam nga adda dagiti lalaki ang nakikita kiti kalabas nga umay ditoy. Anya nga'y taramidon tayo ta. Nas na maamuan dagiti kalugaran tayo ti may papaniti daytoy, Manuel. Iti kasta, maamuan no anya ti mapaspasamak. Taapay ang nagaramid da iti rokib ditoy. Pimanaw mo ni Loretta, balasang ko. Adanas kan nga asikaswan na, Nana Marcela. Isobaybay ang tayo latan. Amuyo mo't, adati bukod na abasit a negosyo. Kasta gayam. Kinapudno na. Kaya't kumatag negosyo, tapno adati sa bali apaka kumikumak. Diyak pala masango, Nana. Apay ngamin, balasang ko. Kuwa ngamin. Dapay tinaskan nga asikaswak. Ngam sana bali, tamadanon tulat tatigundaway amang bangon akmat iti bukod ko a negosyo. Kasayaatan ti kasta, balasang ko. Ngam oray no saan kan nga agnegosyo.
Awan anyaman na, taglaplapusanan kayo matang. Sigurado sobra-sobran ti kinabak ng iyo. Atawiden to pa'y dagiti sumaruno apuliyo. Ne, Ha? Nana Marcela, sa dino ti papanandag iti lalaki ang kalugaran nyo. Ay, diyak ang balasang ko. Ne, agturong damat di ta kabakiran. Apay nga ta. Iti uneg laki ti daytoy nasarakak a rukip ti pagtatawdan dagiti gulloong ang nangagtayo iti kalabas kakadwa. Kung nagtupay mo't ngamin, adat ti sana nasaya at mapaspasamak. Tatang, kitain nyo tinaduktalak. Addarukid ditoy. Nadnadlaw anay gagaraan na kali daytoy nga abot tatang. Kat masigurado, iti uneg tinagtaudan dagiti gulloong ang nangagtayo iti kalabas. Anya, Nasken na maamuan tayo, no paraitan niya daytoy nga abot. Tatang, kano asino tinagkali ti abot dito'y salsalwadan tayo akabakiran. Di mo kadyar aramatan ti panunot mo. Pumanaw ka ditan. Pumanaw kayon kadagiti kakaduam. Nukunam anakitan dagiti agindag ti abot a kinalyo. Di kay tumat namin nagananad. Namin anumatan nga imbagak kada kayo nga anadan yo ti amin atignayo. Ngem natangkan ti ulo yo. Anya nga ita, naduktalan dan ti abot a kinalyo. Iso a pumanaw kayo ditan, sakbay nga da makakita kada kayo. Oh, parikot da ito'y. Sapay saan pa'y langan ay saganan ni Gobernador ti amin, may papaniti na pagsaritaan mi, may panggapi di pagminasan. Ngam sana mabalinda ito'y. Sana rumbeng nga maamuan dagiti agindag, ken uray asino man, asyak ti uteg, dayjay apagminasan. Awagak ni Gobernador. Nas ka na maamuan na ti may papan iti daytoy ang napasamak. Mateo, anya di rukib nga agdinamag anasarakam iti kabakiran? Diyak pa'y amuno anya dayjay. Nga mamatiak nga iti uneg dayjay a rukib tinagtaudan dagiti panagbetak ang nangagmiti kalabas. Anya? Kat masigurado, Vanessa, dagiti nasiputak a lalaki a mapan ijay iti kalabas. Ti akin gapwanan iti dayjay anak kaling abot. Ngam, para iti anya kumadayjay, Mateo? Diyak pa'y amo. Basta may sa ti masigurado. Addan ti saan anasayat ang mapaspasamak diti lugar me. Partikular iji kabakiran. Mateo. Ket saan ang agsardan, aging gaasaan ko ang maduktalan, no anya at talaga ti mapaspasamak. Nasken amaamwak ti amin. Anya ti ko na dagiti pulis anapan nang kita iti nakali nga abot, asinan rukib anasarakan ni Mateo. awan pa'y mo tinaamwak kadakwada. Awan pa'y timbagada. Mindo. Ay, sa balit agparparik na kanyak, Marcela. Anya ti kayat mo asawan. Sigon iti obserbasyon kao. At dan samot agminminas iti kabakiran dito'y lugar tayaw. Anya? Kasta ti atapag iti nakitak aklase di nakaling nga abot iti kabakiran. Anya? Ay sus, numinasan dati kabakiran dito'y lugar tayo. Awanan madadaulun. Sigurado da ita, Marcela. Agam sa anak pa imot kidya sigurado Kas itinakunakon, atak kulang dayjay. Anyangan, Mateo. Namuam ka din, noon niya timbaga dagiti polis. Saan pa'y, Manuel? Awan pa'y laang timbagbagada kanyak. Ni tatang mo. Ang mga nadanam muna. Panagkunagkat awan pa'y mat. Or-orayin na pa'y laang no anya timbaga dagiti polis anapan ng kita itabot. Ngam, amom, Manuel. Kaslaam mo ko no anya ti kay papanantay dyan na duktalak. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Iso na laing ta sa anak pa nga gibat iti kuro-kuro.
Narikatan, ang mga no nagbiddutak mo't iti atap ko. Kasano nga rot itan, senyor? Anya ti sumaruno ama aramid iti kabakiran. Imbilin ko kadagiti taog, ngaglaylo da pailaeng. Ket anya ti kunan ni gobernador. Imbaga na nga idardarasdan kadagiti koneksyon na ti amin, tapno ligalen amang rugi ti pagminasan. Nasaya no kasta, senyor. Sayang lang ti gastos, no di pa lamang rugi ti operasyon ti pagminasan. Andrew, Jakmat kayat ama sayang lang ti dakkel apuunan day di amak nga sosyo na iti kwartam. Apaman nga rugiyo dagiti negosyo. Saan ka di, senyor Ismael? Wan, Andrew. Mawatan ka. Mawatak timbagam. Nasayat met nga ron no kasta, senyor. Ket tangay mawatan na gayam. Bayam nga ron, as syakman mo ti dumiskarte, no niya tinasaya at ama aramid iti pagminasan. Ikan na kiti gundaway kong agpanunot. Ket ikarik, senyor. Awan ton ti rumso aparikot iti uray anya kadagiti negosyo tayo. Anya ngay day ta aparikot ako nam arinswa iti lugar da Mateo. Jack pa'y maawatan unay, no anya akita ti parikot day jay, yayak laring. Ngam, nadlaw ko ang madanagan ni Mateo. Anya? Day tatiag paiso, kat masigurado, ano anya man ti mapaspasamak ije ita. Sigurado nga adda ti dakkel nga epekto na iti komunidad da. Vanessa. Isungarod nga ibagak ka ni Mateo, ano anya man ti maitulong ko, saan ko mangagbain amang ibagak kanyak. Amo ka din ni Papam a planom ita atulungan, iti anyaman aparikot da. Ha? Apay, yaya? Rumbang kadipay lang nga ipakadak ka ni Papa. No bilang kayat ko atulungan da Mateo, kandagiti kalugaran na? Panagkunak kat awan mo ti dakas na iti plan-plan wag nga aramidan, yaya. Isu nga awan mo't siguro ti parikot. Kagura nagkadi, nanang. Saan, anak ko? Isu na laeng taga po iti naduktalam. Napanagnakakmat nga agpaiso ti agparparik na kanyak. Nga adda ti limod nga aramidem. Nanang. Di na kami gayam dinengdengeg apulos, anak ko. Pasensya kan, nanang. Sa anak lang amin na makaid na. No jak madoktalan tagpay sa mapaspasamak diti lugar tayo. Mateo. Ngimsan na bale, tanodoktala kon. Sapay la ko mataramiden matendag iti masik ng tirumban. Tapno maamuan no anya talaga ti mapaspasamak. No panunutan na naimbag. Dakdakkel gayam ti karbenga kadagiti negosyo mi. Ngam ni Senyor Ismael. Kaya ta sa wanday ta. Rumbeng la ko maamas masurot ti kayat ko. Ngem dagiti kayat na mapasamak may papanan iti negosyo. Ang imita taamukon ti amin. Ita taamukon ti karbengak. Agtignayak mo't nga rudan. Ket amok adakkel atulong kanyak ti tao asaraka. Asino ti sarakan ni Andreo. Gagayem, di yuliwayan adenggen, ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Daluyon!